InsyaAllah kita teruskan sesi yang kedua ini, dan hari ini kita akan sambung pelajaran kita tentang Al-Kabair, dosa-dosa besar. Dan dosa besar terakhir yang kita pelajari yakni syurbul khamri, syurbul khamri, meminum arak. Dua siri telah saya sampaikan. Jadi hari ini kita baca ayat-ayat ataupun mungkin hadis-hadis yang menjadi alasan bagi haramnya arak ini. Yang kita telah pelajari tempoh hari ialah walaupun arak ini sesuatu yang diharamkan, termasuk diharamkan oleh Allah, tetapi tasyri' proses pengharamannya yakni secara tadrij, beransur-ansur, bertahap, ya. Seperti mana riba yang kita telah pelajari sebelumnya. Berbeza dengan syirik, umpamanya syirik dan juga az-zina. Dosa-dosa ini dosa-dosa besar juga, tapi az-zina dan syirik pengharamannya tidak beransur-ansur. Jadi maknanya tak adalah mula-mula syirik ini sunat muakkadah, lepas itu sunat, lepas itu makruh, lepas itu haram, tak ada. Ayat mula-mula cerita tentang syirik terus haram. Bahkan termasuk ayat mula-mula turun lagi, warujza fahjur, itu dah larangan syirik. Demikian juga zina. Pengharaman zina bukan beransur-ansur. Ayat yang mula-mula cerita tentang zina dan yang semakna dengannya terus haram. Bukan maknanya mula-mula zina ini harus, kemudian jadi makruh, kemudian jadi tidak. Karena Allah Maha mengetahui akan bahaya dan madarat sesuatu yang diharamkannya, yang diharamkannya. Arak termasuk perkara yang diharamkan, termasuk benda yang diharamkan, yang cara pengharamannya yakni beransur-ansur yang telah kita jelaskan pada siri-siri yang lepas itu. Pada hari ini, jadi saya ingin mengajak jemaah sekalian melihat beberapa ayat-ayat Al-Quran atau hadis Nabi SAW yang kaitan dengan haramnya arak, yang sebenarnya memberi peringatan yang sangat-sangat keras, sangat-sangat keras. Dan waliyadzubillah tsumma naudzubillah, saya tidak tahulah apakah ada peringatan yang lebih keras daripada peringatan Allah dan Rasulnya. Kalau peringatan manusia pada manusia itu pun ada yang orang boleh mendengar rasa takut, takkanlah peringatan daripada Allah dan Rasulnya masih belum cukup keras sehingga tidak timbul rasa takut. Sebagai contoh umpamanya, di dalam buku ini sebagai contoh umpamanya, jadi muka surat 181, muka surat 181 saya ingin bacakan dan saya ulas sedikit karena sebagainya telah disampaikan. Hadis yang pertama, hadis yang dikatakan oleh Imam Ahmad dan Muslim di atas tu, daripada Abdullah bin Umar, yakni putra pada Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap perkara yang memabukkan itu dikira khamr. Khamr ni sebenarnya jamaah sekalian, bahasa Melayunya bukannya arak. Kalau arak tu ya terlalu terlalu sempitlah pengertian dia. Al-khamru, kata Umar, ma yukhamirul aqla. Apa sahaja yang boleh menjejaskan kewarasan akal fikiran seseorang. Ya, boleh jadi arak, boleh jadi tuak, boleh jadi ganja, boleh jadi morfin, boleh jadi dadah, boleh jadi apa lagi dipanggil pil apa tu,
ekstasi, kan? Boleh jadi apa saja yang boleh. Ni. Itu dipanggil khamrun. Satu di antara khamrun yakni arak lah. Arak itu pun kan bermacam-macam jenis dia. Sebab itu ketika Umar ditanya, Umar, apa itu arak? Apa itu khamr Umar? Ma yukhamirul aqla. Apa sayang yang membuat akal kamu hilang kewarasan dia, merusak akal, itulah khamr. Dan Nabi telah memberikan satu kaidah, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap perkara sesuatu yang memabukkannya, yang memabukkan itu hukumnya khamr. Saya masih ingat dahulu akhir tahun 70-an ketika heboh, tak tahu di Malaysia tahun bila difatwakan tentang air tapai. Masa itu heboh di Indonesia dan minta penjelasan hukum terhadap MUI, Majlis Ulama Indonesia. Waktu itu Alaiham Dr. Hamka, dia punya pengerusi dia. Jadi MUI tidak terus memberi fatwa halal atau haram air tapai hingga peringkat tertentu. Diserahkan dahulu kepada bagian kajian. Karena di MUI sendiri banyak saintis-saintis yang dilibatkan. Jadi perkara ini dilibatkan. Setelah dapat pengesahan daripada mereka, dikata air tapai tertentu dalam peringkat tertentu, dalam kadar masa waktu tertentu, dia punya kandungan dari sebut alkohol yang jauh lebih tinggi daripada arak-arak yang dijual di kedai. Sehingga bila air tapai terkadang diletak di hujung lidah, rasa itu maknanya punya alkohol dia lebih tinggi daripada bir yang dijual di kedai katanya. Maka ketika itu dah jatuh haram. Itu karena haram bukan air tapainya, haram karena dia sudah ma yukhamirul aqla. Dan di dalam hadis yang lain pula, apa saja yang mengharam, yang memabukkan haram. Dalam hadis yang lain, sesuatu yang banyaknya memabukkan, yang sedikitnya haram. Sesuatu yang banyaknya memabukkan, yang sedikitnya pun haram. Kan ada orang punya alasan, arak ini halal, syaratnya jangan sampai mabuk. Yang haram tu mabuknya tu. Kalau sikit setakat untuk campuran untuk, tak tahulah wa'iyadzubillah, itu sebagai penyedap atau berusak rasa makanan. Sebab ada orang campurkan masa memasak bubuh dalam kek, tak tahulah supaya tambah sedap ke, tambah lama ke, atau supaya kek itu lambat ajal dia. Ini bahasa agama begitu. Sebab kek pun ada ajal dia kan. Ya, ada ajal dia. Jangan kira yang buat kek ada yang menemui ajal. Kek pun ada ajal dia. Bubuhlah. Ni wine supaya nanti tahan lama umpamanya. Jadi sikit boleh sikit tak apa, bukan ada rasa sangat. Rasa pun tak ada, bau pun tak ada, warna pun tak ada. Yang haram tu bila you cium aja, dia lupa setiap benda yang banyaknya memabukkan, yang sedikitnya haram. Dan setiap yang memabukkan pula haram. Jadi sikit pun tak boleh. Haramnya arak ni bila masuk dalam tubuh badan seseorang. Hanya bila arak itu katalah menyentuh tangan, kadang ni jadikan rawatan kan. Sebelum orang operation biasanya kena bius kan. Kasihlah supaya hilang rasa sakitnya. Umpamanya. Atau mungkin dijadikan obat luaran. Atau mungkin sesetengah dijadikan campuran-campuran perfume terkini. Perfume dulu, perfume kini dan dalamnya. So apa hukumnya? Di sini ada khilaf. Ini cerita arak haram ni bila masuk tu ima sikit ima banyak. Adapun bila disapu dia najis atau tidak, itu ada khilaf sendiri. Itu ada nanti lain ceritanya. Sebab ini cerita haramnya, bukan cerita najis atau tidaknya. Beza ya, haram, najis tu benda yang berbeza. Sehingga ada kaidah nanti, walaupun kaidah itu tidak disepakati oleh semuanya, setiap yang najis haram ni dimasak, dimakanlah.
Setiap yang najis pasti haram. Tapi setiap yang haram belum tentu najis. Ada kaidah begitu. Baik. Ni apa, ubat nyamuk ni haram ke tidak untuk dimakan? Ubat nyamuk. Ubat nyamuk haram ke halal? Ubat nyamuk tu yalah yang ya manalah tahu, mungkin dianggap macam maruku ke apa. Color lebih kurang sama, bentuk lebih kurang sama, saiz lebih kurang, saja. Haram, ubat nyamuk tu haram. Haram dimakan. Kan? Racun tikus haram. Kan? Bisa, masalah macam-macam bisa ulau, bisa kalajengking. Bisa lipan, bisa apa lagi umpamanya? Lebah, bisa apa? Ya semua haram lah, boleh membunuh apa. Tapi jika katalah tersentuh, terkena baju, terkena pakaian, terkena badan, kan, najis atau tidak? Hadis itulah yang saya kata tadi. Setiap yang najis pasti haram. Air besar, air kecil, najis. Air besar, air kecil kan najis kan? Haram, jangan dimakan. Najis kan? Jangan dimakan. Tapi tak semua yang najis ini, tak semua yang haram itu najis. Itu akhirnya bila dah habis, kalau arak terkena macam mana? Itu yang jadi khilaf tu. Pendapat yang kuat memanglah tidak menajiskannya, walaupun ada yang menajiskan arak. Bila terkena, janganlah pakai perfume yang ada arak, sebab arak itu najis. Tapi pendapat yang kuat dari segi dalil tidak menajiskannya, sebab arak bukan cerita najisnya, arak cerita haramnya. Haram tu bila itulah, tak kira banyak atau sikit. Jangan hanya sikit, jangan. Kalau nak beli kek, pastikan jangan ada yang campur dengan arak. Walaupun warna tak ada, bau tak ada, rasa tak ada. Tak tahulah alasannya untuk apa, saya pun tak tahulah kek dia. Biasanya untuk apa tu? Kasih lambat ajal, betul? Oh, betul saya cakap tadi, lambat ajal. Saya tak tahu, saya tidak tahu. Tak buat pun, saya bahkan makan kek pun saya tidak. Jangan tahu, makan kek pun saya ini tidak. Jadi tak boleh. Sikit pun tidak boleh. Apa namanya? Wa kullu khamrin haram. Sementara tiap-tiap yang memabukkan itu haram. Man syaribal khamra fid dunya. Sesiapa yang yang meminum arak yang diharamkan masa di dunia, wa mata wa lam yatub minha wa huwa mudminuha, dan dia mati sedangkan dia belum sempat bertaubat daripada dosanya, wa huwa mudminuha, wahai dia masih ketagih meminumnya, lam yashrabha fil akhirah, maka orang itu oleh Allah tidak akan diberi ruang untuk meminumnya di surga. Surga ada minuman disebut arak tapi tidak sama dengan dunia. Di surga ada disebut sutra tapi tidak sama dengan sutra dunia. Surga di surga ada pakaian emas katalah tapi bukan emas di dunia. Di surga ada buah-buahan namanya talhun mandud, pisang yang bertandan-tandannya cantik. Tapi bila sebut pisang di surga, janganlah terbayang pisang yang selalu dihantar ke masjid hari Jumaat, janganlah. Nama sama tapi benda yang lain. Makna sedangkan ia mutminuha, minum itu maknanya masih ketagih ya mas kan. Istilah ketagih bukan bermakna setiap hari minum ya, bukan. Makna ketagih bukan makna setiap hari 3 kali, 2 kali atau sekali setiap, tidak. Mutmin dalam penjelasan hadis katalah berhenti. Tapi selepas 1 minggu minum lagi. Nak berhenti lagi. Dalam 1 bulan masih minum lagi. Selagi orang itu masih minum dipanggil ketagih dalam bahasa Arab mutmin ini. Jadi mutmin jangan difahami, oh awak kira tertagih sebab tiap hari awak minum. Tapi kalau sebulan sekali itu bukan ketagih lah. Tapi kalau setahun sekali, itu okey, setahun sekali okey. Kalau setahun setengah sekali, itu sunat. Jangan jadi macam itu pun. Maknanya orang tu masih dipanggil mutmin dalam bahasa Arab mutmin. Sebab itu kalau terjemahkan bahasa Melayu ketagih, nanti pemahaman kita jadi lari. Mutmin itu maknanya selagi orang itu masih meminumnya, walaupun dia sudah berazam
Ini bermakna arak tidak boleh diteruskan. Bila dah berhenti, sudah. Istilahnya nak diancam, dibunuh pun, ya tidak akan minum. Kecuali tangan diikat, kaki diikat, kemudian itu lain cerita, itu tidak berdosa. Yang berdosa yang memaksanya, bukan yang dipaksa. Itulah arak. Jadi, dan waliyadzubillah, ancamannya di sini mungkin terasa ringan, di akhirat tidak diberi izin. Tapi sebetulnya jamaah sekalian, sesiapa yang tidak mengharamkan apa yang Allah haramkan di dunia, di akhirat Allah akan haramkan kepada orang itu apa yang Allah halalkan di akhirat. Tahu maknanya? Sesiapa yang tidak mengharamkan apa yang Allah haramkan di dunia, Allah akan haramkan kepada orang itu apa yang Allah halalkan di akhirat. Tahu? Oh, tak tahu. Susah aku memahami bahasa pelik. Bahasa berpusing-pusing. Mana boleh berpusing-pusing? Saya rasa macam biasa. Contoh, di dunia ni banyak ya yang Allah haramkan. Dia masalah banyak sungguh yang Allah haramkan. Di samping yang dihalal pun lebih banyak. Benda yang haram di dunia dia tak haramkan. Maknanya dia larang semua, langgar semua. Orang yang melanggar yang haram, maknanya dia tidak mengharamkan apa yang Allah haramkan lah. Apakah balasannya di akhirat? Satu di antara balasan di akhirat, yakni Allah akan haramkan kepada orang itu apa yang Allah halalkan di akhirat. Benda itu halal di akhirat. Bahkan ia sebagai nikmat yang besar di akhirat. Tetapi Allah haramkan bagi orang itu. Kenapa Allah haramkan benda yang halal di akhirat dan ia nikmat yang besar? Ya, karena di dunia dahulu orang ini tidak mengharamkan apa yang Allah. Mana dalilnya? Lihat. Supaya mantap kena lihat dalilnya. Tak tengok dalilnya memang tak nampak. Lihat dalam surah Al-A'raf. Al-A'raf. Surah 7 ayat 50. Tak sedih macam mana, tak sengsara macam mana hidup di akhirat. Saya dulu pernah punya buku, tapi sekarang hilang, saya tak tahu. Buku tu saya sekarang cari-cari. Buku itu bukan buku besar. Buku dia sangat cantik. Saya beli masa pergi haji dahulu. Yalah ada peluang pergi Arab. Begitulah ceritanya. Ada di kedai ini, buku nipis saja. Buku itu kalau dalam bahasa Arabnya, yakni At-Tabshir lil-'asi, lebih kurang itu. Al-Abshir lil-'asi wal indar lil-'abid. Khabar gembira bagi orang yang banyak dosa dan peringatan bagi orang yang banyak ibadah. Baca tajuknya pun ngeri je. Sebab biasanya khabar gembira bagi orang yang beramal kan, dan amaran atau ancaman bagi orang yang banyak, itu biasa dengar. Jadi bila baca buku, tajuk buku yang agak pelik tu, saya malah tertarik. Orang yang banyak dosa masih ada khabar gembira daripada agama. Apakah agaknya khabar gembira yang agama Islam nak berikan pada orang yang telah terlanjur banyak dosa? Dan apakah ancaman peringatan yang keras bagi mereka yang dah banyak ibadah? Ini, tapi itulah cari-cari tak jumpa lah. Sekarang tak wallah alam lah. Jamaah kalau pergi ke Arab ada kucing, tolong tanya buku yang gitu. Ya tak tahu Arabnya, tanya yang dalam lebih kurang begitulah, mungkin akan baca. Kalau tak tahu nak baca, bagi saya. Ya itu bagus bagi buku macam itu daripada hadiah tasbih yang tak diguna. Saya terus terang, ada jamaah balik haji bagi saya tasbih lain kali lah, kalau tak payah bagi tasbih lah. Pertama saya tak guna. Kedua ini beli ni. Kan tasbih itu beli. Besok tengok tasbih ini yang untuk, bukannya murah ni kalau tengok bentuk dia ni. Ini mesti mahal punya ni. Kan? Maknanya tak dapatlah 10 rial. Sebab cantik ni. Nak buang nampak cantik, tapi nak guna buat apa guna? Nabi tak suruh pakai ni. Nak gantung kereta macam orang Buddha pula. Malah tak nak. Dulu iyalah. Lawan besar. Sekali tengok saudara kita yang lain, dia lagi besar, malu aku. Tak payahlah bagi tasbih. Tak payah beli. Beli buku yang memanfaatkan rasa-rasa. Itu lagi manfaat. Manalah tahu nanti tak boleh baca, bagi yang boleh baca. Bila berjalan nanti sampaikan, kan ilmu bertambah jemaah sekalian. Kan ini
apa ya, dipanggil investment lah ni, supaya kita ni dapat jangan bagi yang alah, yang tak ni lah. Bagi tasbih itu bagi saya tak ini sangatlah, tak kurang, tak ada, bagi saya serberi tak ada manfaat lah. Ya mungkin kalau bagi ketayab tu akan dipakai. Ya, dan ketayab pun besar, jadi bila nak pakai? Lah saya pun tak pakai. Cantik tapi besar. Bila pakai tu belakang ni ada 4 inci ke apa lubang tu. Jadi kena ada ketah lah bubuh. Surah Al-A'raf ayat 50, Allah berfirman, tengok ni, ini dialog antara ahli surga dengan ahli neraka. Antara ahli surga dengan ahli neraka. Wa nada ashabun nar ashabal jannah. Penghuni neraka memanggil-manggil penghuni surga. Katakanlah, antara ahli neraka dan ahli surga ini saling mengenali di dunia. Mungkin adik-beradik, mungkin ada hubungan anak dengan orang tua, mungkin suami dan istri tapi nasibnya berbeza, mungkin kawan karib di dunia, tapi nasibnya yang seorang di surga, seorang di neraka. Yang di neraka ini memekik-mekik panggil ahli surga yang dikenalinya. An afidu alaina minal ma, an afidu alaina minal ma. Tolonglah tuangkan walaupun sedikit minuman surga itu kepada aku. Dia minta minuman. Tolonglah kawan, tuangkan sikit saja. Minal ma, min itu merupakan mana sedikit. Sedikit aja minuman surga. Atau kalau bukan minum pun, au mimma razaqakumullah. Atau apa sajalah rezeki yang Allah berikan padamu di surga. Ingat, nikmat surga semuanya halal dan semuanya mulia. Ahli neraka minta kepada ahli surga yang mungkin dikenalinya di dunia. Mungkin mereka ni suami istri, mungkin anak-anak antara orang tua, mungkin adik-beradik. Tolong bagi aku air walaupun sedikit, minuman, tolong bagi aku makanan walaupun sedikit. Afidu, tuangkan walaupun sedikit dulu. Tolong titiskan bro, tolong bro. Nah bro itu tambahan sajalah. Jangan betul-betul maknanya dia akhirnya ada bro. Apa jawaban ahli surga? Ini bukan masalah sampai hati atau tak sampai hati. Mungkin sekarang kita bayangkan, yang di surga tadi katalah suaminya, yang meminta tadi neraka adalah istrinya, atau dibalik supaya adil. Contoh, walaupun contoh kena adil. Yang di surga tadi adalah istri solehnya, tapi yang dihumban dalam neraka tadi yakni suaminya yang derhaka. Dan dikenali tolonglah, tolong. Ya, itu panggilnya bukan bro lagi ya. Tolonglah tolong je. Tak banyak, sikit pun jadilah. Tak penuh pun tak apalah, makanan tu tolong yang campaklah, yang dah sisa-sisa pun tak apalah. Apa jawaban ahli surga? Qalu, mereka kata. Apa? Oh, tak, saya takut ada bom ke apalah. Sebab negara dah dapat tetamu Obama ni kan, weh, demi security, Masya Allah. Kita baca pun macam tu sekali. Umar bin Khattab melawat pergi ke negeri pun seorang-seorang. Tertidur tepi jalan. Umar bin Khattab tidur di tepi jalan. Wahad yang dengki Umar pun ramai, tapi Umar sikit pun tak. Dan Umar tu ahli surga tu. Ni si Barack Hussein Obama ni belum tentu. Tak ada. Ya mungkin pasal tahu. Lainlah jamasan orang mukmin lainlah. Mereka kata innallaha harramahuma 'alal kafirin. Masya-Allah. Sesungguhnya Allah telah mengharamkan kedua-duanya. Imam minuman yang kamu minta, imam makanan yang kamu nak, Allah haramkan kedua-dua nikmat surga atas orang kafir. Tengok bagaimana perasaannya. Kenapa Allah haramkan nikmat surga bagi? Sebabkan nikmat surga itu nikmat yang besar. Ya, nikmat surga Allah haramkan pada mereka yang dahulu di dunia tidak mengharamkan apa yang Allah haramkan. Sangat-sangat dahsyat hukuman dia. Sebab itu bila Nabi bersabda dalam hadis ini belum begitu jelas, siapa yang minum arak di dunia yang Allah haramkan, di akhirat tidak diberi peluang untuk minum. Mungkin belum keras lah, Quran lagi keras.
Sebab ayat hadis Nabi hanya berjelas Al-Quran. Minta merayu-rayu. Mungkin kalaulah Allah benarkan, mungkin dibagilah maklum yang meminta tadi pasangan hidupnya. Takkan tak bagi. Tak segelas pun, setetek pun jadilah. Tapi kerana Allah yang Maliki Yaumiddin, Raja yang menguasai hari kiamat satu-satunya, ahli surga kena patuhlah. Tak boleh. Allah bukan sekadar larang, haram bagi kamu. Pelik ya. Benda yang baik diharamkan, itu adalah laknat. Betul? Azab. Benda yang tak baik, yang madarat diharamkan, itu adalah rahmat. Arak, kemudian apa dalam Al-Quran kan? Arak, apa namanya, yang minuman lah. Kalau minuman, arak, makanan, bangkai, kan? Daging pinky. Ya? Kaki pendek lah. Pinky marmer. Kaki pendek. Haram. Allah haramkan. Coba renung betul-betul. Setiap apa yang Allah haramkan di dunia, pasti ada madarat dia. Dan bila Allah kata, jangan makan, jangan minum, sebab ini madarat. Jadi pengharaman yang Allah lakukan ini, rahmat bagi kita. Di akhirat, bila Allah kata, haram ini, itu bukan rahmat, itu laknat dan azab bagi orang. Jadi kalau kita tidak mau dilaknat di akhirat, ya terimalah nikmat di dunia ini. Orang yang tak nak terima nikmat Allah di dunia, di akhirat tidak ada peluang dapat nikmat. Macam mana nak dapat nikmat di akhirat, yang dapat surga? Terimalah nikmat Allah di dunia. Apakah nikmat Allah di dunia? Allah kata, ini jangan makan ya, nanti kamu rusak. Ini jangan ambil ya, kamu rusak. Ini jangan ambil ya, ini madarat. Pengharaman itu nikmat bagi Allah di dunia. Jangan dianggap sebagai penghalang kebebasan bertindak. Ketika Allah haramkan ini, bukan maknanya Allah hendak membatasi kebebasan kita. Jangan kita, ya apa pula nak ini pun tak boleh, tetap bebas. Jangan, lihatlah ini adalah benda yang tak baik bagi kamu. Karena Allah sayang, Allah nasihati, jangan. Jadi lain. Pengharaman, bila Allah mengharamkan sesuatu di dunia, itu adalah rahmatnya. Tapi bila Allah mengharamkan sesuatu yang halal di akhirat, itu adalah azab dan laknatnya. Macam mana supaya kita dapat nikmat di akhirat? Terimalah nikmat Allah di dunia. Apakah nikmat itu? Pengharaman itu hendaklah kita terima. Nabi menjelaskan sangat sederhana. Siapa yang minum di dunia, di akhirat tak ada peluang untuk minum. Tapi Allah menjelaskannya lagi dahsyat dan lagi mengerikan. Itu hadis yang pertama. Ada yang pertama. Kemudian yang kedua, hadis selepasnya, inna 'alallahi ahdan lima syaribal muskira ayyaskiyahu Allahu min tinatil khabal. Qila ya Rasulullah wa ma tinatul khabal? Qala 'araqu ahli nar aw usatu ahli nar. Rawahu Muslim, Ahmad dan Nasa'i. Sesungguhnya Allah telah menetapkan janjinya pada siapa sahaja yang meminum minuman keras, araklah, yang memaukanlah, bahwa dia akan memberikan minuman padanya pada hari kiamat, yakni dengan tinatul khabal. Allah telah berjanji kepada siapa sahaja yang minum arak atau minum perkara yang memabukkannya. Apakah janji Allah pada peminum ini? Ya, Allah akan bagi minuman kelak di akhirat. Minuman itu namanya tinatul khabal. Nama minuman itu tinatul khabal. Ini di dunia belum dijual. Sebab ini ya. Nak cari tinatul khabal itu apa? Jangan tanya di sini. Ini khas di akhirat. Jadi kalau nak cari di sini belum jumpa, karena memang tidak di sini. Sehingga sahabat bertanya, qila ya Rasulullah, ma tinatul khabal? Tinatul khabal itu apa ya Rasulullah? Tinatul khabal itu yani araqu ahlin nar. Tinatul khabal itu yakni peluh dan keringat ahli neraka. Au usatu ahli nar, atau usaratu ala, atau darah. Usar daripada asir. Asir itu maknanya jus. Tahu jus? Jus. Asirul burtukal. Wah. Bila ada peluang pergi Arab, itulah hari-hari minuman dia. Asir tufah, asir limun, asir. Asir itu perahan, bahasa Melayu. Perah, asir. Asirul burtukal, asirul limun, yang fresh itulah, tak ada campuran gula.
Tapi di akhirat ada minuman yang dipanggil tinatul khobal. Tinatul khobal itu apa? Yakni isi perut ahli neraka ini dijus. Dijus ke diperah? Dijus lah. Terus di blend, lumat. Orang sebab itu tak ada dijual di sini. Wa'iyadzubillah tsumma na'udzubillah. Di dalam Al-Quran dipanggil ma'un sodid. Ma'un sodid itu yakni minuman neraka yang dibuat oleh Allah. Daripada itulah isi perut ahli neraka yang sudah di blend, dicampur dengan nanah dan wa'iyadzubillah yang lain. Sangat pekat sehingga dalam Quran mengatakan yakadula yusiwuhu, hampir-hampir si ahli neraka tak mampu nak menelannya. Karena pekatnya, mungkin karena panasnya, karena tinatul khobal. Jadi balasan sedahsyat itu ya mas sekalian, tentulah bagi dosa yang sangat besar di dunia. Bukankah setan mana telah berjaya membinasakan manusia untuk mendapatkan kepuasan sesaat, kepuasan dan keserukan sesaat, tetapi akan menderita selama-lamanya. Kepuasan sesaat itu pun kepuasan yang sifatnya ya tipu daya. Ya mungkin dia puas ketika dia mabuk. Mungkin ketika dia mabuk. Puas tu pasal bila mabuk tu tak ingat apa-apa gitulah. Itu yang belum mabuk jalan-jalan sampai masuk dalam longkang sejuk. Bila tu dia ingat masuk surga lah. Woi, cuaca baguslah, sejuk. Sekali sedar rupanya dalam longkang. Ayolah. Jangankan minum arak, jamaah sekalian, ada dalam kaidah fiqhiyah at-tahayyalu bil haram haramun. Dr. Yusuf Al-Qardawi kalau tidak salah dalam bukunya Al-Halal wal Haram fil Islam. Buku yang sudah agak lama tapi masih sangat relevan untuk dibaca. Buku itu lama diterjemahkan tapi masih sangat relevan bagi saya untuk dibaca hari ini. Al-Halal wal Haram fil Islam, halal dan haram dalam Islam. Ada kaidah yang beliau cantumkan di situ, yakni at-tahayyul bil haram haramun. Menghayalkan sesuatu yang haram itu pun hukumnya haram. Apalagi bukan menghayalkan, apalagi betul-betul bukan hayal lagi. Contoh wa'iyadzubillah tu'andzubillah, katakanlah orang mungkin nak menggayakan minum arak. Karena sudah lama dahulu mungkin dia peminum. Sama ada ketika masih kafir atau sudah muslim, atau sudah agama Islam tapi belum muslim. Sama ada minum itu semasa dia masih kafir atau ketika dia sudah jadi orang Islam tapi belum muslim. Kenapa saya katakan begitu? Sebab alhamdulillah Dr. Hamka pernah cerita dalam kuliah subuhnya, diulas agak panjang lebar. Sederhana sekali kuliahnya, tapi saya terkesan. Tahu tak, katanya bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, anak-anak saya, katanya dia kata mengislamkan orang kafir itu lebih mudah daripada memuslimkan orang Islam, katanya. Saya pun apa maksud Buya ini? Ya kalau kita mengislamkan, kita hanya panggil kawan ni, betul apa nama Islam? Ya tolong ikuti saya, asyhadu alla ilaha illallah. Jadilah orang Islam. Tapi bila ada Islam nak memuslimkan tu, itu yang kadang-kadang sampai mati pun belum jadi muslim. Itu yang Allah pun tak rela. La tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali kamu mati selagi kamu belum muslim. Jadikanlah dahulu minum arak dan sekarang dah berhenti. Tapi tak macam mana sesekali teringat dan teringin. Sesekali ku teringin. Kebetulan pula dah ada keinginan untuk itu, dah boleh, haram. Kebetulan pula disuruh melakonkan watak orang mabuk. Sebab dia pelakon, dan supaya dapat menghayati supaya lakonan hidup mesti penuh penghayatan. Mesti macam mana gaya orang mabuk. Sebab dan mungkin minuman tadi pun color pun betul-betul macam wine, katalah. Ya mungkin teh on yang nipis yang lepas itu diminumnya dengan gayanya, dengan gelasnya yang ni dan dihayalkan ini adalah arak macam dahulu. Itu pun hukumnya haram. Iya.
Apalagi bila yang diminum tu arak betul. Contoh yang lain. Ini dalam buku Al-Halal Haram disebutkan ya, disebutkan. Ini menghayalkan ya, bukan melakukan betul. Hukumnya dah haram, dah dosa dah. Suami isteri. Katalah suami isteri, dahulu katalah si suami ini punya apa namanya girlfriend sebelum kahwin. Si isteri pun punya si suami, sekarang jadi suami dah, suamilah. Semasa belum jadi suami dia ada buaya friend. Yang istrinya pun dahulu punya buaya friend. Yang ini buaya friend ya. Sekarang dah jadi suami isteri. Tetapi ialah jadi suami isteri jadi bukan pilihan dia, pilihan orang tua. Walaupun dah jadi suami isteri, dah rukun damai, ada anak-anak pinak, dah semuanya lah. Katakanlah wa'iyadzubillah tumadzubillah. Saya suka bagi contoh yang paling konkret, yang paling nyata. Jadi katalah ketika suami isteri yang sah tadi dan dapat pahala bila melakukan hubungan suami isteri, tapi ketika melakukan hubungan suami isteri membayangkan bekas apa tadi? Buaya friendnya. Si suami ketika membayangkan dengan hubungan isteri membayangkan bekas, katakanlah dia membayangkan itu, maka dia dah hukumnya zina. Haram walaupun anaknya itu lahir anak halal. Itu dipanggil takhayul. Takhayul maknanya menghayalkan benda yang haram pun hukumnya haram. Apalagi melakukan yang haram. Saya tak boleh orang menggayakan mana. Saya kadang kalau kita faham agama sembahyang, kita ngeri je mas kan tengok saudara-saudara kita katalah yang mencari rezeki dengan cara berlakon. Kadang-kadang kita ngeri. Katalah diberi tugas berlakon untuk jadi orang jahat, atau jadi minta maaf perempuan jahat, atau jadi lelaki jahat, atau jadi suami atau isteri yang jahat. Kena penghayatan kan supaya lakonan dia hidup. Kalau lakonan dia tak hidup, tak ada penghayatan, tak hidup, tak terpilih ya. Katalah suruh membawakan watak umpamanya apa umpamanya, perempuan jalanan ke apa umpamanya, atau suruh mengayakan suami isteri yang sangat harmoni kan, tidur bersama, ya mesti hidup lakonan tu. Kalau tidak macam mana? Asyik cut. Ini mau berapa kali take lah katanya. Saya sudah banyak rugi lah. You real. You jangan anggap ini bini orang. Ini yakin ini bini awak. Awak pun jangan lihat ini suami orang. Yakin ini suami awak, peluk betul-betul. Erat. Kalau tidak ini bila-bila pun drama ni tak siap. Jadi betul-betul. Subhanallah. Inilah yang kadang banyak kesalahan jemaah sekalian. Banyak kesalahan. Takhayul itu dah haram dah. Hukumnya dah haram. Jadi di dalam hadis tadi tengok. Usad, apa namanya? Usarah. Perahan. Jus apa namanya ni? Di neraka. Subhanallah. Jadi sangat-sangat hanya karena inginkan kepuasan sesaat. Itu pun kalau dikatakan puaslah, bahagialah, tapi menderita selama-lamanya. Menderita selama-lama. Yang akhirnya bukan kepuasan sesaat, bukan itu. Yang pasti itu terperangkap dalam perangkap iblis, perangkap iblis. Jadi balasan yang sedasar itu sudah pastilah ia kepada pelaku-pelaku dosa besar. Hadis selepasnya sama dengan hadis yang sebelumnya tadi. 181 hadis yang bawa Bukhari Muslim, man saribal khamra fid dunya yuhramha fil akhirah, sama. Kemudian hadis yang selepasnya. Ini lagi keras lagi dari segi siksaan dia. Muka surat 182. Hadis Bukhari Muslim daripada Abi Hurairah. Nabi bersabda, daripada Bukhari dan Ibnu Majah maksud saya, mudminul khamri ka'abidi wathanin. Allahu Akbar. Orang yang menggemari, orang yang peminum arak, ketagih arak atau tagih perkara benda-benda yang memabukkan, termasuklah tadilah dadah dan seterusnya tadi, ka'abidi wathanin, seperti
penyembah berhala. Baik, dosa yang paling besar di antara ibu dosa-dosa besar apa ya? Syirik kan? Waliyadzubillah, tauzubillah. Orang syirik ni mungkin kalau orang sedang syirik, biasanya dosa yang dilakukan satu je lah, syirik itulah. Tapi itu pun dah sebesar-besar dosa. Tapi kalau orang melakukan dosa besar dengan mabuk, banyak yang dilakukan dengan sebab mabuk ni zaman sekarang. Dosa yang dilakukan akibat mabuk, macam-macam. Boleh membunuh, kan? Boleh melakukan zina, boleh memaki orang, boleh tinggal solat, boleh banyak sekali dalam ayat yang Al-Quran yang kita pelajari, surah Al-Maidah. Jadi dosa-dosa besar yang menjadi anak yang lahir akibat melakukan dosa besar saat ini luar biasa banyaknya, sehingga Nabi samakan seperti penyembah berhala. Karena begitu besar dosanya, dalam hadis Ahmad dan Nasai selepasnya, la yadkhulul jannah aqun wala mudminu khamrin. Tidak masuk surga orang yang derhaka pada ibu bapa dan orang yang memarah. Ayat setelapasnya pun demikian juga. Thalathatun qad haramahumullahu alaihimul jannah. 3 golongan manusia yang Allah haramkan pada hari kiamat masuk surga. Pertama, peminum khamri, peminum arak atau mengambil inilah ubat-ubat terlarang. Wal aqli walidayh, berhaka pada mak bapak. Yang ketiga, ad-dayus. Ad-dayus nanti di belakang ada sendiri ya. Dosa dayus tu nanti ada di belakang nanti. Agak jauh. Dayus ini nanti dosa yang sini mana dia? Lama lagi. Dayus. Banyak lagi di belakang ni ya, masih jauh lagi. Tak apa itu. Demikian juga hadis yang selepasnya, yang makna yang sama ni lah. Jadi makna-makna yang sama, saya tidak perlu mengulanginya. Dan juga ada yang lebih menakutkan sekali, muka surat 84, hadis itu sama dengan hadis sebelumnya. Jadi akan dapat minuman tinatul khabal. Tinatul khabal. Dan hadis yang sangat berat sekali, yakni hadis-hadis yang bercerita tentang orang-orang yang terlibat, terlibat dalam perkara arak ini, dalam masalah arak ini. Siapakah orang-orang yang terlibat? Dinyatakan oleh Nabi dalam hadis yang muka surat 186 tu. 186. Itulah orang-orang yang terlibat. Orang-orang yang terlibat masalah arak. Masalah arak. Yakni ada berapa tu ya? Ada berapa di situ? Orang-orang yang terlibat masalah arak ni 10. Dalam hadis yang lain jemaah sekalian daripada Anas bin Malik, Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi SAW melaknat tentang arak ini kepada 10 orang. Pertama, ashiruha, orang yang memerahnya, yang membuatnya. Kedua, mu'tasiruha, orang yang minta untuk dibuatkannya. Yang membuat itu dilaknat, yang minta dibuatkan pun dilaknat. Syaribuha, ketiga yang meminumnya. Mungkin yang minta dibuatkan tadi bukan untuk dia minum, untuk orang lain. Tolong saya buatkan, bila awak nak minum, tak ada, untuk dia. Sama. Keempat, hamiluha, orang yang membawanya. Membawa ni sama ada yang melayannya atau yang bawa lorinya. Yang membawa lori itu, kerja dia apa? Saya driver lori. Apa yang awak bawa hari-hari? Tak tahu apa nama dia. Saya ambil dari Shah Alam, untuk hantar ke Johor. Tak tahu apa Shah Alam tu. Katakanlah macam tu. Dan setiap bulan dapat gaji. Inilah hamilah ni, apa namanya? Bahkan bukan pembawa, bukan drivernya yang dilaknat. Wal mahmulatu ilaiha, orang yang minta untuk dibawakannya. Kemudian saqiha, orang yang menuangnya. Baik orang yang menjualnya.
Akilu samania, orang yang mendapatkan atau memakan hasil jualannya. Al-mustaribiyah, orang yang meminum, yang membelinya. Dan wa mustarala, orang yang minta untuk dibelikannya. Jadi banyak yang terlibat. Paling banyak dosa, yang paling maksiat, yang paling banyak melibatkan orang arak. Yalah, kalau orang itu berzina, yang dosa kan dua pelaku itu. Bahkan kalau kata perzinahan itu berlaku karena paksaan dipanggil merogol, yang berdosa kan yang subjeknya, bukan objeknya. Tapi arak melibatkan 10 orang, menunjukkan satu kesalahan yang sangat besar. Dan ada lagi satu jamaah sekalian, mungkin di sini saya tidak tahu hadis yang mana yang ini, yakni larangan hadis ini daripada la ta'udu surbal khamri idza maradu. Ada ke tidak sini? Kalau ada saya tunjukkan, kalau tidak ada maknanya tidak ditulis lah. Mana dia? Oh, tidak ada pula. Tidak ada, tapi hadis ini sangat menakutkan ya, sebab hadis ini diriwayatkan daripada Abdullah bin Amr bin As, riwayat Imam Bukhari. Nabi bersabda, la ta'udu syarabal khamri idza maridu. Tapi mungkin susah kita nak menghafal hadis ini, sebab ada maksudnya, jangan kamu melawat orang yang minum arak ketika dia sakit sekalipun. Peminum arak, kan kalau ada orang sakit, kita disuruh melawatnya, ziarahnya, kan? Tapi kalau orang itu peminum arak, sakit sekalipun, Nabi kata, tak payah pergi, jangan ziarah. Kan susah ya, kalau mana lah ini kawan baik, betul dia itu minum, mana kalau aku tak pergi, takkan Islam tak pergi. Ibnu Umar memberi komentar terhadap hadis ini, la tusallimu ala surbatil khamri. Jumpa orang minum arak, jangan bagi salam. Orang itu tak berhak untuk didoakan selamat. La tujalisu syarabal khamri, jangan kamu duduk bergaul dengan orang yang minum arak. La ta'udu mardohum, jangan kamu lawat ziarah bila mereka sakit. Wala tashhadu janaizahum, jangan kamu ikut datang menyaksikan jenazahnya ketika mati. Wa inna syaribal khamri yaji'u yaumal qiyamah, karena sesungguhnya peminum arak ini akan datang pada hari kiamat. Muswaddan wajuhu, wajahnya bertukar menjadi hitam legam, gelap gelita. Mudli'an lisanu ala sadrihi, lidahnya terjulur hingga ke dada. Yasilu lu'abuhu yaqduru kulla man ra'ahu, air liuk yang keluar daripada mulutnya akan mengeluarkan bau yang sangat busuk, sehingga setiap orang yang mendekatinya akan melarikan dirinya. Wa arafau anau saribu khamri, dan setiap ahli neraka waktu kenal, ini pasti peminum arak. Hadis ini mungkin yang paling susah untuk diamalkan hari ini, maklum, karena dalam budaya kita, persekitaran kita belum Islamik sepenuhnya. Pada zaman Nabi, negara itu negara Islam, semuanya patuh pada Islam, budayanya Islam, adatnya Islam, nilai Islam, hukuman pun hukum Islam, mahkamah pun hanya satu, hukum Islam. Jadi kita mungkin macam mana ya, sebab kita ni ada ini ada ini. Sebab itu mungkin termasuk hadis yang belum diamalkan sepenuhnya oleh orang Islam di dunia Islam. Hadis inilah dilarang kalau ikut agama, ikut Nabi SAW, dilarang menziarahi, melawat orang peminum arak yang sedang sakit, bahkan menyaksikan jenazahnya pun ambil. Begitu sekali kutukan Islam kepada peminum arak, sangat-sangat keras lah. Bagi saya sangat-sangat keras. Hadis itu hadis sahih ya, hadis sahih. Hanya kadang-kadang karena kita ini sudah hidup dalam keadaan yang nampaknya susah nak menghafal hadis ini, lalu kita biasanya berfikir mencari alasan-alasan yang apa istilahnya, dalam bahasa agama, bukan mencari hak tapi mencari tahqiq, bukan mencari kebenaran tapi mencari pembenaran. Nak justify lah kan, cari justification, tapi kan inilah macam ni agaknya boleh kot, macam memanglah kuat, tapi kan ini sebenarnya kita sedang mencari alasan untuk membolehkan amalan yang kita buat saja tak boleh. Dan ini salah satu di antara bisikan iblis dalam kitab Talbisul Iblis. Itu susahnya beramal agama
ketika kita sudah punya budaya, adat yang kita percayai sebagai kebenaran, tapi ternyata bercanggah dengan agama, nak tinggalkan sangat berat, nak patuh agama pun berat. Jadi macam mana supaya? Cari dah jalan. Paling tidak alasan yang membuat kita sedikit lega gitulah. Kalau rasa bersalah pun kurang rasa bersalah. Ini biasanya begitu iblis bagi nasihat. Ini nasihat iblis. Betul. Talbisul iblis itu, talbisul begitu termasuk nasihat iblis yang bagi idea kepada kita, membuat kita banyak alasan, tiba-tiba cerdas, cerdik, cerdas, pandai cari alasan. Itu sebenarnya bukan karena kecerdasan akal kita. Iblis bisikkan, sehingga akhirnya perbuatan yang salah yang kita buat, yang salah ini, kita tidak lagi merasa bersalah, atau paling tidak merasa kurang bersalah. Lah akhirnya, yalah okeylah, kita rasa okey. Sebab itu hadis ini memang paling berat sekali. Bayangkan kalau kita ikut hadis ini, peminum arak dia sakit, biarkan. Bila mati, la tashhadu janaizahum, jangan lawat, jangan ziarah. Wih, berat, memang sangat berat, sangat berat. Tapi lagi sekali, beratnya ancaman-ancaman ini menunjukkan bahawa benda yang satu ini benar-benar larangan Allah yang tiada rukhsah, tiada apa, tiada. Ini dari segi haram dimakan, diminum ya. Adapun di ulai itu cerita lain, itu kaitannya dengan najis. Itu kaitannya dengan hukum fiqh taharah, suci atau tidak suci. Walaupun pendapat yang kuat tidak menajiskannya. Hanya pendapat yang ikhtiyat, seelok-eloknya dihindar itu ya. Itu ikhtiyat maknanya berhati-hati. Berhati-hati. Itu kisah yang lain. Itulah jemaah sekalian, hadis-hadis yang lain setelah saya cek itu mempunyai persamaan makna, jadi kita tak perlu membacanya, jangan boleh baca sendiri. Kesimpulannya lebih kurang sama. Jadi amaran yang tidak ringan. Adapun kisah di belakang itu baca sendiri sahaja kisahnya. Kisah itu dibaca sendiri bagi memantapkan kefahaman kita. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada maksiat yang sangat terkutuk ini, dan diberikan pendinding dan benteng diri yang kuat bagi menjaga diri kita. Karena seperti mana saya kata di awal tadi, siapa yang tidak mengharamkan apa yang Allah haramkan di dunia, maka Allah akan haramkan apa yang halal di akhirat. Siapa yang tak mau menerima rahmat Allah di dunia, maka Allah pun akan halang dia dapat rahmatnya di akhirat. Rahmat di dunia yakni diharamkannya yang tak baik, itu adalah rahmat, terimalah. Nanti di akhirat dapat rahmat. Tolak rahmat di dunia, maknanya orang itu tak nak rahmat di akhirat. Wala'iyadzubillah, tumanzubillah. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tawasaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.